Sa mga pangenot na barata, 10 persona erido sa magkasuway na diskrido sa Camarines Sur asin Sorsogon. 2 wanted persons arestado sa Masbate asin Camarines Norte. Pamilya kanapat na biktima kanses na tragedy personal na nagpasalamat sa Navforsol. Asin magkasuway na aktibidad katakod kan selebrasyon kan Women's Month, pinanginotan kan BGMP asin PNP. Maray na hapon, Miyerkules, Marso 8, taong 2023. Puninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduan sa 90.7 Radyo Oragon, Legazpi. 8 persona iridukan makabangga kan piglulunadang bus ang pigsusundan na truck sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya. 8 na italang lugadan sa nangyaring aksidente, imbuelto ang bus asin truck alauna kasubagong maagahon, Marso 8 sa Barangay Belcruz, Lupi, Camarines Sur. Personahes kan BFP ang tulos na nagresponde sa insidente. Sigun kay Fire Officer Juan De Mariamon, biyaheng Manila Catanduanes ang bus, lunad ang 26 na pasahero, mantang pasiring naman sa syudad ni Naga ang truck. Sa inisyal na investigasyon, nagluluwas na naging marikas ang padalagan kan driver kan bus na nagresulta sa pagkakabangga kaini sa likodan na parte kan truck. So nagresponde agad po tulos kami nagresponde and irak nin Diyos ang mayo man pong malalang tama ang mga casualty po. Nagtamo lang po sinda ng mga minor abrasion sa pandok tapos sa may saro lang po na babae na tuminama po si Payo na nagkuha po, nagsuka. Which is nabigyan po man natin siya ng first aid. 8 sa 20 lunad kan bus ang naitalang nagsapo nin minor injuries na tulos man napiglapatan nin first aid. Mag-ingat po lalo na po digdi na pababa po sa area which is po common po na accident prone po yan na lugar na po na yan. Lalo't malubak din po. Lalo't na po pag dahil kabisado ang lugar medyo magluway-luway po sa area na po na yan. Sa presente, nasa kustudiya na kan Lupi MPS ang driver kan bus para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. 2 persona irido sa banggaan ng jeep asin bus sa Sorsogon. Detalye sa report ni Ninya Valladolid. Sa mga litratong ini, mahihilingan pagkakaipit kan 64 anyos na si Severino Halum kan Barangay Gogon Kasiguran Sorsogon sa pigmamaneho ka ining jeepney na may pangargang nyog. Mahihiling man ang ginibong pag-agap kan otoridad kay Halum sa palibot nagkuriyat man ang mga nyog. Mahihiling man sa mga litrato ang pagkarapak kan inutan na parte kan jeepney, magin ang pagkarapak man kan walang porsyon sa inutan kan bus. Alas 8:20 kaya kasudmang aga, Marso 7 kan mabangga nin bus ang pagmamanehong jeepney ni Halum sa kahalabaan kan Maharlika Highway, Barangay 13 Martires, Kasiguran, Sorsogon. Sa inisyal na investigasyon kan Kasiguran Municipal Police Station, pigsasabing ang pag-overtake kan bus na pigmamaneho kan 52 anyos na si Joel Hilario kan Barangay San Roque, Legazpi City, sa inutan kaining bihikulo ang naging kausa kan insidente kung saan aksidenteng naokupar kan bus ang linya kan jeepney. Opo, luckily ma'am, salamat ma'am. So yung ulo niya siguro nakaiwas siya. Hindi siya tinamaan kasi ang bubong ma'am kung totally nang nahari talaga na nakit talaga ang subject. Gikan Legazpi, pasiring subuot sa bulan Sorsogon ang bus mantang pasiring man kutang Sorsogon City ang jeepney ngani mag-deliver kan mga pangargang nyog. Tulos man na naidalagan sa Sorsogon Provincial Hospital si Halum, alagad ipigbalyo man sa nakasuod ma sa Bicol Medical Center sa siyudad ni Naga huli sa bari kaini sa iyang walang tabay asin iba pang parte kan sa iyang hawak.
Apwera kay Halum, nagsapo manin minor injuries ang konduktor kan bus nangunyan ang nagpaparahay-rahay naman. Usually ma'am kasi di ka talaga sa barangay Tracy Martinez ang dako lang accident kasi yan siya lang talaga highway baga sa na street na nakakabilo ang mga sasakyan. Sa presente, nasa kustudiya naman kan kasiguran MPS ang duwang imbweltong behikulo para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nina A. Valladolid, Bicol University Intern. Paghiro sa presyo kan nagkaperang barakalon sa merkado publiko kan Albay na Nutaran. Detalye sa report ni Miriam Manalili. Inerong niya na taon kan uminabot sa 500 sundo sa 600 pesos ang kada kilo kan sibuyas. Alagad ngunya na simana sa merkado publiko kan Albay, 120 na ang kilo kainingunyan. Sigun sa mga paratinda, nagbaba ang presyo kan sibuyas, hulit na nagbaba man presyo kan supplier ninda gikan Nueva Ecija. Arog kan banwito na dating 380 ang kilo, ngunyan 420 mababakal ang kada kilo. Kuwaw na dating 300 ang kilo, ngunyan 340 na. Mantinido naman ang presyo kan tilapia na 180 ang kilo, asin galunggong na 300 pesos man giraray ang pabakal. Pasira, premi nagbaba langkaw lang yan, baba taas lang. Hindi man iyan nami-maintain sa langkaw na presyo o sa baba na presyo. Depende sa panahon. Kapag mahangin, medyo mahal man ang kwata. Warang nakakalawod, warang nakapadagat. Pero sa araw kayo ng mga banwiton, wow, mahal talaga yan. Pinakakuhan kayo yan, 400 to 380. Pero ang minimum kayan talaga, 400. Gikan 280 pesos, 300 pesos naman ang kilo kan karneng urig. An aumento kaw sa subuot kan pagralaugan sa probinsya kan mga supplier nin buhay na urig gikan Manila. Dati maray, mabinta. Ngayon na nagmahal na live, nagluya-luya. Kaya nagalangkawan ang karne, nagalangkaw man paano ang live. Tapos nagakulang-kulang na naman kaya ano rin. Nagalaog na naman kaya sa Manila. Nagabiyay na naman dito sa Manila. Kaya iyon nakapatasan. Arog kang ibang konsumidor, si Covey lauman na magkaigwanan nin pagbaba sa presyo kan mga pangenot na barakalon. Urog pang labi na nga ni daan pagtios. Sana magbaba pa ang barakalan. Minsan ang budget mo, di man masabing puro permisi rin kahit ang budget mo baga. Minsan sana magbaba man giraray. Mantinido naman ang presyo kan ibang gulayon arog kan talong na 100 pesos man giraray ang kada kilo, 80 pesos man giraray sa karots, repolyo asin bagyo pechay. 60 pesos man giraray ang kilo kan kamatis asin 180 pamanliwat sa celery. 60 pesos naman ang idinugang sa presyo kan marigoso sa dating presyo na 100 pesos. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Pamilya kan apat na biktima kan Cessna tragedy, personal na nagpasalamat sa Navforsol. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Sa pagtaong onra sa espuersos kang anum na miyembro kang Navforsol, nadakula ang naging ambag sa search and rescue sundo retrieval operations sa apat na crash victim sa Cessna tragedy. Kasudma, pinanginotan kang pamilya kang apat na biktima ang tribute ceremony para sa pigkukonsiderar nindangon niya na modern heroes na ginibo sa Quezon City. Sa aktibidad, maigot na kinugos asin pinasalamatan kang nabaya ang pamilya kang biktima ang anum na responders. Presente man sa aktibidad ang mismong presidente kang Energy Development Corporation na EDC na si Richard Tantoco. Sigun sa tagapagtaram kang Navforsol, nakakapalangkaw ning moral ang tribute ceremony na binilog kang apat na pamilya. Recognize po nila yung mga part po o mga members po ng retrieval team na tumulong po na maibalik yung mga labi ng ill-fated Cessna 340. Po, naimbitahan po at nabigyan po ng parangal yung po mga personnel ng Naval Forces South Luzon po. 6 po doon na personnel, yung Naval Special Operations Unit 3 namin, 6 po nilang personnel na tinanggap po yon ni Lieutenant Arwin Jigjulapong, Philippine Navy, at 5 pong Philippine Navy personnel. 13 aldaw antes na ibaba ang mga bangkay.
ang persones kang Navforsol saro sa mga pinakaenot na nakaabot sa crash site asin nagbaba kan saro sa mga biktima sa command post area sa barangay Anuling Kamalig Albay. Sigun kay Gatarin, dakula man ang naging ambag kang Naval Helicopter AW109 na nakatabang sa paghahanap ng salbadong dalan para sa mga responders pasiring sa lokasyon kung saan buminagsak ang eroplano. Yung NAVs po, nagkaroon po sila ng apat na attempt sila kung saan sa mga first 3 attempts nila, nahirapan po sila due to unfamiliarity of terrain. Of course, yung slope, nakita po natin na stable yung ground. And of course, yung sa foggy and Then, sa pang-apat po nila na attempt, doon po nila nakakita ng magandang tinatawag nating trail or saan maganda nilang ito parang nararapat na daan para mas mapabilis yung pagtumbok o pagkita nila. So, nakita po nila doon sa vegetation. Asigurasyon kang Navforsol, bukas pirmi sa pagtabang ang saindang ahensya, urog na sa mga oras ng emerhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 2 wanted persons arestado sa Masbate asin Camarines Norte. Asin magkasuway na aktibidad katakod kan Women's Month, pinanginotan kan BGMP asin PNP. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. 2 wanted persons arestado sa magkasuway na operasyon kan PNP sa Masbate, asin Camarines Norte. Detalye sa report ni Ann Imperial. Makalihis ang 11 taon na pagtatago sa otoridad, kasaudma Marso 7, dagos nang na-corner kan pinagsararong pwersa kan Monreal MPS Police Intervention Unit asin Masbate PPO ang rank 10 municipal most wanted person kan Monreal Masbate na si Salvador Bartolay I. Dejito, 76 anyos kan Sitio Punta, Barangay Poblasyon. Alas 12 ninudto kan maaresto si Bartolay sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Arturo Clemente Reville, presiding judge kan RTC 5 Branch 50 sa Sana Sinto Masbate, petsa 8 kan Enero 2014 sa kasong panlulugos na mayong rekomendadong piyansa.
Po may yung DIE natin, yung ano natin, informant natin dyan sa barangay, yung mga contact natin, barangay intelligence network po. Kasi po nakatutok po tayo po baga sa mga pag-aresto ng mga may warrant. Yun po ang nag-inform po sa atin. Sa presente, nasa kustudiya na kan Monreal MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, sa Camarines Norte, karselman ang bagsak kan ranked 9 provincial most wanted person na si June Trillas E. Basilio, 49 anyos kan Macolabo Island, Paracale, na nahahampang sa kasong homicide. Matapos ang 4 na taon na pagtatago, matrayumpong naarestal si Trillas kan Police Intervention Unit Quezon Real MPS, Regional Intelligence Unit 4A, PIT Quezon, Tactical Operations Group 4, Tosol asin Paracale MPS. Alas 3:02 nin hapon kasaudma, Marso 7 sa Purok Duhat, Barangay Ungos, Real, Quezon. Ini sa kusugmaan kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Cornelio Magana Rol, presiding judge kan RTC Branch 38 Daet, Camarines Norte. Dahil po ang nagtauning impormasyon na kang lokasyon kaining suspect, kaining wanted person ay sultugang niya mismo kung saan siya nagtatago. Tapos dinivelop lang po kang kapulisan ng Paracale, tapos na-trace po siya na nagtatago sa Barangay Ungos, Real, Quezon. 200,000 pesos man ang rekomendadong piyansa para sa temporaryong libertad ni Trillas. Nasa kustudiya naman kan Real MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, An Imperial, Bicol University intern. Zumba para kay Wana pinanginotan kan BGMP Bicol katakod kan selebrasyon kan Women's Month. Detalye sa istorya ni Nomar Corporal. Haros magkulor ube ang activity area kang Albay Park and Wildlife sa syudad ng Legazpi. Huli sa sulot ng mga kulor ubing gubing kang nagpartisipar sa selebrasyon kang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol sa Women's Month. Ang aktibidad pinunan sa paagi kang Zumba, kung saan huminataw ng gad ang personalized kang ahensya. Saro na nga ni dyan si JO1 ni Reza Samar, na talaga namang bigay na bigay sa pagbaile. Sabi niya, sa paagi kang aktibidad, mati niya ang pagtaong importansya kang BJMP sa mga siring niyang babae. Ang magayunon ining programa para sa mga kababaihan, lalo na sa muya talaga na talagang empowered talaga ang satuyang mga babae, ang mga kababaihan. Hanga naman ang pamayok ang Community Relations Service Division na si Jail Inspector Ralph Bubi sa mga katrabaho niyang babae. Napadagos na nagpapahiling ning magayon asin matanos na serbisyo, asin kakaibang dedikasyon sa trabaho, sa laog o luwas man kan sa indang opisina. We are encouraging them na sumama sa aming workforce. Sa katunayan, hindi lamang po yung ating mga BGMP na male personnel ang may kayang gumawa ng gawaing lalaki. Pinapasok din ito ng mga wana natin o yung mga women workforce natin. Sa regional office po, meron po tayong total ng 33% na kababaihan workforce po ng BGMP Region 5 at sa kabuuan naman po ng ating BGMP Bicol Region, meron po tayong almost 25% na workforce na kinabibilangan po ng ating mga wana. Inapod ang aktibidad na Zumba para kay wana. Sigun kay Regional Director Jail Chief Superintendent Joel Superficial, dakula ang papel ka mga kababaihan sa komunidad, asin dai dapat pagminoso ng kapasidad, ulit ang babaye, dakula ang sirbi, urog na sa mga pag-iriba niyang female jail officers, na dakula ng gadang ambag sa indang hanay. Sa ating activities, which is Zumba, start breathing and dance all day. Again, marami salamat at mabuhay ang ating mga kababaihan. Ngunya na taon, may temang selebrasyon na We for Gender Equality in Inclusive Society na madurar sundo sa Marso 31. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Tree planting activity katakod kan Women's Month celebration pinanginota naman kan PNP Bicol asin pigkondusir sa syudad nin Tabaco. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya.
Teripon amay kasubagong aga ang ginatos na miyembros kan Philippine National Police sa Bicol. Bako para sa operasyon kontra kriminalidad, kundi isarang operasyon para pangatamanan ang kapalibutan. Ini ang tree planting activity na ginibo sa Natunawan Cove, sakop kan syudad nin Tabaco. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol, inipartiman kan selebrasyon para sa International Women's Day as in Women's Month. Partiman kan sa indang advokasya sa pagprotehir sa kapalibutan. March 8 for a very special event ng mga kababaihan ng Police Regional Office 5. So ang napagkasunduan is magkaroon kami ng mangrove planting dito sa Natunawan Cove, but dahil part din ito ng advocacy natin sa makakalikasan. So gusto natin na ma-preserve itong area na to, hindi lang sa ngayon but for the future children or yung mga kabataan natin, mapapakinabangan itong lugar na to. Mawala man tayo sa mundo, but definitely yung print natin, yung legacy natin na nagtanim tayo dito, yun ang magiging proud ang mga kababaihan ng PRO5. Total na 200 na mangrove seedlings ang naitanom sa lugar na mapapakinabangan bilang istaran kan mga sira. Time na makialam tayo sa environment preservation dahil na-experience natin yung ulan, yung init, so di ba mag-iisip tayo na climate change talaga. So ano ang magiging contribution natin? So sa mga kababayan natin, it's high time for you na mag-share din ng mga efforts kung paano natin mapapreserve yung kagandahan ng environment. Maganda ang ating mundo. So we just need to preserve it, i-enhance natin kung ano ang dapat i-enhance. Kung kailangan na magugol tayo ng time para magtanim, why not? Gawin natin. So hindi naman ito kawalan sa everyday na ginagawa natin. We'll just spare time para maka-contribute din tayo sa environment. Sigun naman sa City Agriculture Office kan Tabaco, dakulang bagay ini, urug pang apwera sa tabang sa kapalibutan, protection man ang mangrove ubakawan sa storm surge. Dako lang po ining bagay sa Muya, lalo ang sa Tabaco. Kasi dako lang ining kayang mangrove, magpo-protector po ini kang sa tuya digding ang cove. Kasi mailing tabago po, sandi ini, may mga basod, then saros po sa mga aeration na pwedeng makapasarig ini po. Laom kan PNP asin iba pang stakeholders, lugod pangatamanan man kan komunidad sa palibot an sa indang pigtanom. Ngani magdakul pa ini asin mapakinabangan man kan maabot pang henerasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez, salamat!